Just I groesawu chi yma bore yma i'r lansiad ac I ddiolch I chi am ddod. Dwi'n teimlo bod, bod hwn yn ddiwrnod sydd ynglyn â hau hedyn bach o ddatblygiad fydd mwy na thebyg yn troi yn rhywbeth mawr a fydd yn fwy canolog i'n agenda ni efo'r gweithlu a'n gwasanaethau ni wrth symud ymlaen. Mi fyddwch chi gyd yn ymwybodol bod ni ar ganol cyfnod lle dan ni'n trawsnewid gwasanaethau mewn rhan fwyaf feisydd yng Nghymru ar hyn o bryd. A'r pwyslais drwy'r ddeddfwriaeth newydd a trwy'r ffordd dan ni gyd yn trafod gwasanaethau a rôl gweithwyr cymdeithasol y gweithwyr gofal, dan ni'n gwneud hynny hefo'r pwyslais ar gynyddu llais unigolion, dinasyddion, sicrhau bod yw llais nhw yn arwain at fwy o reolaeth gen unigolion dros eu bywydau, hyd yn oed mewn amser o newid, o ddirywiad iechyd, o heriau personol, a bod ni yn gweithio hefo nhw yn gynt er mwyn I galluogi nhw I fyw mor annibynnol a sydd yn bosib ac I barhau I gyfranogi fel pawb arall o'r gymdeithas y gymuned ma nhw'n rhan ohono hi neu dymuno bod yn rhan ohono hi. Dyna'r agenda. A da ni I gyd bob dydd yn defnyddio technoleg gwybodaeth mewn rhyw ffordd neu gilydd. Da ni'n eitha dibynnol ar yn ffonau symudol. Oedd rhaid I mi ddefnyddio fy sat-naf I atgoffa fy hun ble'n union oedd fama, bore yma. Dwi'n gwybod lle mae Llandrindod yn iawn, ond ddim yn gallu cofio lle fan hyn. Da ni'n dibynnu ar hynny. Da ni gyd yn siopa ar-lein. Da ni'n cysylltu hefo'n gilydd drwy fideo a trwy Skype ac yn y blaen. Da ni yn gynyddol gallu rheoli pethau yn ein tai pan da ni ffwrdd o'n tai drwy ddefnyddio app ar gyfer y gwres neu'r goleadau. Neu'r teledu ac yn y blaen. Felly mae potensiol technoleg yn anferth I bob un ohono ni. Ac hefyd wrth gwrs I bobl sydd yn wynebu heriau ni bywydau. Mae technoleg yn gallu agor drysau, yn gallu ymestyn gorwelion a galluogi bobl I fod mewn mwy o reolaeth o'u bywydau. Ac I leihau o bosib yr ymyrraeth sydd rhaid I bobl eraill wneud yn eu bywydau nhw ar adegau nad oes angen hynny yn yr unig ffordd ag oedd yn draddodiadol. A dyna'r cyd-destun i'r gweithdy yma heddiw, dyna'r cyd-destun. Mae hwn yn brosiect, y brosiect da ni yma I lansio, brosiect teirnas unedig, da ni bartneriaeth pedair gwlad, wedi bod yn gweithio efo hwn hefo'n gilydd, mewn ymateb I be oedd cyflogwyr wedi deud yn ni, oedd gynnu nhw angen. Oedd cyflogwyr yn deud, da ni angen strategaeth, da ni angen help I gefnogi'n gweithlu ni I fedru bod yn hyderus, yn fedrus ac efo'r sgiliau iawn ac yn deall heriau a pherig technoleg a potensiol technoleg yn ei gwaith o ddydd I ddydd fel gweithwyr gofal. Ac felly ymateb i'r angen yna oedd ni fel pedair gwlad. Mae yr adnoddau da ni yma I lansio wedi datblygu ar y cyd mewn partneriaeth efo rheolwyr, gweithwyr, comisiynwyr gwasanaethau, bobl sydd yn defnyddio gwasanaethau, hynny ar draws y bedair gwlad. Da ni'n diaddasu yr hyn sydd yma heddiw yn sgil y profiad yna. Nethon ni'n galon iawn yn syth bin, da ni wedi addasu, a dwi'n teimlo ar ôl I ni fynd o yma heddiw a geisio gweithredu beth ni wedi'w dderbyn yma, ni fyddwn ni'n parhau addasu a datblygu wrth I ni gyfarwyddo ac wrth i'r technoleg newid ac wrth i'n perthynas ni hefo potensiol y technoleg I newid. Felly Cymru oedd yn digwydd arwain ar y prosiect yma a dyn ni'n ddiolchgar tu hwnt I bawb ar ei gyfrannu I ddatblygiad y pecyn ac I ddatblygiad yr adnoddau, mae gennych chi strategaeth, mae gennych chi gynllun gweithredu a mae gennych chi gyfeiriadau at arfer da yn eich pecyn. Cychwyn ydy hwn, fyddwn ni'n adolygu fo, a dyn ni angen clywed gennych chi be sydd yn gweithio, be sydd ddim yn gweithio a be ydy'r pethau nesaf sydd angen I wneud. Y reality ydy, wedi creu yr awyrgylch ar gyfer y newid, da ni wrth greu y strategaeth yma. Diolch ond yn mynd I weithio os byddwch chi'n gallu mabwysiadu'r strategaeth a'r cynllun gweithredu a wneud o'n reality yn eich gwaith bob dydd chi, hefo'ch gweithwyr chi a bod hwn mewn rhyw ffordd yn gwneud cyfraniad
I weithio mewn ffordd gwahanol, I ryddhau adnoddau falle sydd wedi cael eu clymu mewn ffyrdd y gallen ni i'w ryddhau er mwyn buddsoddi'r adnoddau yna mewn ffyrdd sydd yn fwy priodol ar gyfer y dyfodol.